Sere ga na sefe xanciren kunŋa nda maxa butu. Sere ga na tandanga sefe xanne be a ma ɲa maxa kunŋa da. Sere nta na maxa ti da faya, na maxa ti da faya. Sere nta na maxa ti da jena, na maxa ti da je, konde ken ko Qur'an. لا تنابزوا بالألقاب. La imani ken ko Qur'an. Xa maxa somu burunŋu to xagi fitta fitta na me kamma. Allah ga na tawfiq. نعم. أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيامى. Xa da yaxuntanbalini ɲaxundi me, منكم xa noxo ŋa. الأيامى na yaxuntanbalini ɲa. Yaxaru be ni ga nta kacce. Yaxaru be ni yaxinto ga fe. Xa ni yaxindi. Yigu be ni ga nta yoxo. Xa ni yaxindi. Bimana yaxaru nduuru, yigu tuuru. Ha? Aywa. O ɲille katta o soranŋa. O ɲille katta o soranŋa. O ayi nani katta o soranŋa moxo be ken ni Suratu Nur, o yimme de waro ti ke sora ri na kafo ɲawan xina labanti. Sahih? Ke ɲana ga jonŋa ro ti noqu be ni ga kafon kara. Na kun ko ŋoda. Noqu ni be ni ga kafon cirondini, a ri kun xa ko ŋoda. A ri xa ko ŋinde ɲopoda. Tayib. Aw gelli fini be ni ga kafo ke karna kunŋa. Yaxuntanbalini ŋa na gaba kafo noxo. Yaxari nduro ngabe, yigo duro ngabe. Ken kafo ɲa karna. Yaxari nduro ngabe, yigo duro ngabe. Europe ni ŋa na dawa ndabari kati yaxari nduro ngabe ŋa do yigo duro ngabe ŋa. I kafon karene aba? Non, parce que ke ɲa na kafiraxun kafon tallan cigi de. Kafiraxun kafon tallan cigi kam moxo. Allah kute nan tallan gabo wa noxo. Ma ke a fe. Donc, inda tan na maxa ta Europe me, maxa ta ŋa fini fili kapa me i ga nta bana. Silamaxun kafo, a ga kerenti kebe ke ɲa na kafiraxun ken kafon cigi de. Maxa ti Europe ya soronŋe yere ani me yexi anda ro yere a bogu yere, maxa ta ŋa misale wutu. Misale ranto wutu ken. Parce que ken ne fo ta, ken ne ali يزداد كفرا. Wonan tallan kafi kafiraxun. Bawon qaida ni be ni gu kummaxa, yigo yaxare sugoli ŋanda, yaxare yigo sugoli ŋanda. I daga mi ga jofene yigo, yigo sugoli ŋanda, yaxare, yaxare sugoli ŋanda. Ni mu jofe ke ɲi merge. Bon, an ga mula na ken kafo me ya dabara, an ke malefina silamin kafo dabara. Alef kafirin kafo ɲa dabara. Tayyib. Kamane ŋa gare ke digame ro ma digame ke noxo ŋa na koyne nanti yaxare yaxuntanbali nanga bo kafo noxo ŋa ma ɲa. Ke ɲa na ga toni yaxinti. Yo, xa, on cigiya, on cigiya. Parce que ŋa na sasa, muskila xor, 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 xor ya fagadin kita sasa. Parce que ŋa na tafsirin kitabu ku ŋa na ɲi xaranŋa lanta xi famunu. Pourquoi Allah ga nta xi famunu? Parce que ŋa kebe murni noqu, ŋa kebe dukku ti banŋe nta kita. I ga kebe konŋo, ça ne me concerne pas. Ken ni nke maxa problème xore. C'est-à-dire, i ga, i ku ŋa kebe saxana, nke problème xore. Ken ni, ŋa na ti nke muradi na mane, nke soninke. Ŋa na ro Ibn Kasir noxo wacca, ay ŋa ga na ɲa sarxana. Problème ni ku be ni nke di ga tele, nke soninke di ga tele kattayi. Nte ɲira ga harira xeron harba, anta problème. Donc, a ga problème ku xa be ni expliquer na xadi. Lay tinanda, c'est pas notre problème. Donc, ŋa na sefeti ku ŋa sasa, masala mu ɲanta wona dangi. I suru ɲan ke. Mais xa masala mu ɲanta. Mais, est-ce que, misale ŋa, soninke be ga France linki, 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 xa le ɲaxaru ŋo ma, le ɲaxaru ŋa moxo be linki, i yoxu xibaare ŋa, mula sama ba. Voilà. Ke na problème ɲa. Allah xa to da Qur'an, وأنكحوا الأيامى. Xa di yaxuntanbalini ɲaxundi. Tayyib, wona Allah ke ɲamariye jabin kammo. Ken problème ɲa. Ken problème ɲa. Yaxanun na ɲoŋo maxa 20 sine. 20 do sino 3, 20 do sino 5 me yaxi. Bal ma 30 yimme. Ha? Ma 50 ans yimme li ŋan mu kembere ke ta tubabu ni ga ti les vieilles filles. Ha? Yaxan na xaso. Ma gafe. O sefe o ku, n sefe ne manne, wori kan solution mure yimme a fina. Est-ce que solution yimme mure ba? Voilà, problème ke yimme, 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 fati problème ke be go kama. Problème ke ni ya, o ga nta solution yimme murna lew. O finne continuer na saren, o finne continuer no koro litini. An kayo ya ke ŋa yere, kama gebe, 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 ɲaxan ne pa lambar, lambar na yere. I kor kine ni ga yexin. Inda yexi karare munga. Kunna kayitini murutindi kitini wara. Inda yexi yerere munga. Waxati linge ke nda dangi bane na me dampu ina fate bak. Mais kafun xara itel continuer no kundu, kundu, kundu. Xa kunta solution su su murunu ke. Min ke ma xa debugumun do modini ɲa fotin. Debugumu, a do modini. Ya foti. I foti ngan moxo be, ku ka Alla do ku taga soroya, wono do modini do debugumu ɲa. Ma ke a fe. O soni kon mola da bitike. Wono do debugumu do modini ɲa. Il y a des crises, crise xoro yogo ni ganari, xawa kona xirindi, debe ke lenki. Kawa na ngana xirindi, be ndali ngana na ɲumay. Gamali ni be da na wase ɲumine. Mais crise xoro yogo ni ganari debugumu ɲan xawa na me xiri. Nanti fofo gana debugume ɲa Soninkara anga debe ke xorna me. Ina butu xore deberi, ina assemblée xore deberi, nanti ha problème yo maxa. On ke problème ɲana kammo. Debun cuni koy me ina lada ni yogoni sigindi me naxa. Ina luwani ɲogoni sigindi me naxa ma. Ina fini ɲogoni interdit lemunu maxa. Debe suga ya nan daga na ko an debugumen da. O suwa ngam ke, ado ke, ado ke, ado ke, ado ke. Ken sangal rama lama, lama ne rono sono. Modini kulenki, ku nganda modini foga, modi ngulumu man suganda me xiri. Almami nin suganda me xiri, xaga taxu fini ɲogoni. I ga ti sere, sere summa xa ke deber keta, sere summa xa ke deber keta, sere summa xa ke deber keta. Ana famu? Xa i kun xay taxunu. Iya soron payini. A sui bireti moxo be ga lenki. Yani ngati, c'est-à-dire i gari yere, i gadi rôle be jouer. I da debugumu rôle be jouer, ken ni i deben rôle mbane ya. I debe. Xo yere, a ɲa nga debe gebe yere, sibiti nginati ke debe fulani soro ɲande be. Ke debe fulani soro ɲande. I rôle ke soxo soxen pe ke ɲe. Mais rôle ke dangino ŋa, in xawatuna nanti responsabilité dangino. O debugumu ko. Si anke responsabilité a dangi wawunde bana almamaxu. Normalement, an na xawa lenki, an na kungani almamin contacter, xana Bakel almamin contacter, xana Jafunu almamin contacter, nanti xorna me ɲi. Problème ni nga Soninkara, xoro xana fay mura solution ni yogoni. Ono xanne ɲankandi Soninkara do xonga nanti ke fi fulana do ke fi fulana do ke fi fulana do ke fi fulana. Inati Soninkara almamin nti, Soninkara modini nti, Soninkara debugumu nti. Nti xa ganta sefene yani, sere be gana sefe a falle jamantu suga wuti gilli ga xenna kamanka. Ha? Ke ana nga tu nga dama ko nga tinki a gana ɲi lenki be gana ɲa ngana guman kini ki a lenki nga tam pay Soninkara fay. Nga fofo na be ɲana na tunka ɲugu xore a roni kamay. A ganta sere ya xe fay. Na su wara kille nga tampille sine fira. Tampille sine almami ni xana xarolu ni deber, modi, debugumu xana xarolu ni deber. Na su wara kille nga. Parce que mare yan taxa ka o kafo ke men xo. Mare yan taxa ay. Ha? Allah gana ide ɲugo da. Wa anke xuli ayama, ori gir ke ngang tungir ke be gala tin, Cheikh, o gana me ɲi wacca ke, modi ngana daga me ɲi ke wacca, ono man ko. Modi ngana me ɲi ke, ono man ko. Ke dan ke matu nan tole ɲaxaru ku yexi mbala ko ay ko foti no yimme. Ha? An ke jammu ɲani Jaxite, ke jammu ɲani manne? Kamara. Xata xa kunta me xusu wutu. Ma ken Soninka. Xar fo ka fiya xan nunya ma xan fo bagi. Xar fo. Ha? De o debu ku fo gab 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 haro ku yimme debe ken xirsu ŋuta xo yere tron. Haro ku yimme debe ke xabile ɲogole sasan ken ge fe. Toujours wani le ɲaxare wutu nti inde tirinde o le ɲaxare wutu kindi. Bo o do kun, o yille tele kun xa gana, o di rima yara. I maxa xempe kara de. Wori ke ŋaro le ɲaxarun xa kamma yere a gana ti sere be mulla o gama ti no ginte ɲano wona ti awa xo xinte ɲan. La, yani, ke lante gemme ya. C'est-à-dire, wo de lada buru ɲimme yimme a gabe, gabe, gabe liti yere buru. Kuncu gore mu kura gana ni freine. I do soro ku beni ga xoron dome école ni. I do soro ku beni ga xoron dome centre ni. I gana sere sere be wori mi gadi jikke la kamma i dandare katte wona nonele. Bo ma fa be nga kuna nanti ke kalla, a gana ke yaxi suma la haro ke daf. Idan, kunne goni wacca. Kon kati kumba ke, kawanda na randu kumba, soninken toron koten kawanden karanga buru, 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 buru. Kanda ɲan kati kumba ke, c'est-à-dire debgumu. Modi ni ya xana me ɲi nanti xorna kulla de ni bagi. I ga na ti ni bagi, nti ni bakiya. Kedi soninken moxo xotani kun xibar ndambuy. Debgumu ne me ɲi ta, o kude o jexitelan ke, o debunga o gari ke lada be gani jexitelan kondo, awa, maregani naxa wali do jaganani naxa, o de bagay. Le ɲaxare sugana soro sugana nga mulanga yaxina na ɲaxay. A ɲamene manti ɲamene. A ɲamene bane. Idan pourquoi o ga simal xona difficulté ke giri faranci ay wala giro re mu koy. A gebe su giro yimme. Idan وأنكحوا الأيامى, il faut na terinka siringa ɲamare ke matenga arabun bane. Ɲamare ke tongoye. Ana famu. Ɲamare ke tongo, a ga tongoye, a ga tengi oye xa, on xawa wona interrogation tirindi ne ɲa dabari. O katta dabari ni kam moxo. Est-ce que o yimme a ma ɲa sababu ni ba? Yoxun tambalinga gabo kafo noxo nga buruba. Selo yimme a gani keta la ba fini be ni ga sigo godi o gar fini be ni rono na barrage ni lay awa nanti awa kuɲana awa yexi moxo ni oni bagay. Oni bagay. Naam. O ko tunka le me nga tangana ti ɲaxe ŋutu. A ti ɲaxa gira ta kalla. Ɲaxe ŋutu. Yo, lemme. Lemme, an ga na ti tunka lemme. Tunka lemme an ga na ta dunge. Ana sise lemme ŋutu. An ta dunge. Abada tin kalla. Kawa ti dano kawa iko ni na ken fo fo. Yo, xa sasa tunka lemme dangi kelle xe ne simma. Dangi. Gidi maxa har saxa fini ke lexe. Nanti tunka lemme ŋa na modi lemme ŋuta kalla. Afuso, ita kalla bana. Kawaji na ngana gawru nyar bana. Ina ana di sondu. Non, non, waju na nungungu. Non, ke ŋa ŋutu yimme, non. Nke tunka lemme lenki. Kawandana be me gi noxo ŋa sasa, nta ɲimene xarangana be gi noxo sasa. Rijuni an ga na daga Arabin jamanu kulenki, kamara ni nga serbe ni ni ga xaranga, ga diplôme xoro ne bani Arabin xana ti ɲimene. Boga kiɲe niveau ke be sasa non, ke kende simma, lada ke ani, kana lada ke asi. Lada ke ani, il faut que kirsu ku xana soron ca ko bien. Kirsu ku xana soro ku da lada anta. O mundama walla abada nanti kati da kamara ɲana da Sise ɲa ya xa xuskara. Mais d'ailleurs, nke di sama yimme Sise gabe an kamara gabe maxa sasa. Ha? Yo, yexi falle. Yexi falle. Ye. A di ɲa yexi. A di ɲa yexi, a do kinen pete walla kinen kara kamara xaraw. A do wuti ya xanna ko. Voilà. Ah, masha Allah. Limanan ka xunna xa seɲani ken ŋa bu. Ken li, ken Allah tuwa mbala ko ɲimme, me, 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 me. Sere kalle do sere, sere do sere, sere kalle do sere yente, yetun tenteme. Sere, hadam remme, wallahi Allah da wodo ken dalile ŋori Espagne, an tatto xo kono. Yaxare yogo kinen kara. Kin fana kara da, kin filla kara da. An ga tu ken xana sonin kara muskila yogo wa. Yaxare kin fana kara, kin filla kara. An ga mamulla xani wuy mu manta xuno. Bo, Allah kome di yogo da a wa kile talla da wutu. Malla ga fate rini naxa. Fate gari fate. I ga fate banta paw i go tanaro. A fay finne ke maxano, a do ke ɲixiye mo cerno am pun sino kargi tumbe. Fofo. Fofo. Mais hadam rimme ngana ro fobe ro yi ko la noxo ke ɲa nan tampi. Ke mba nan tampi fofo. Yo, ke suwodu ke suwodu, tongondi yuku, fini kube ni soronga tongondi ni tiya, mais xa kuku nda sima kawanda no ndallo kukun kono. A toxa xirsun xana kawanda no ndema. Parce que kafo ke ku gana ɲa mulanciro, anda siro a siro sir xirsu ko ada. Mais xa soro ku ga fini be ni ya famuni xirsu ku, ya xirsu ku do kawanda no ku walla me. Yan xirsu ku lelandini, parce que xirsu ku kafo ke a bono dini. Xirsen ken ciren ni ta, sere be ni ga rini ga an kafon conseil nan do kunna ɲa kara, parce que ya nan ndema nan kafon ga siro. Ana famu? I xano de mana kam moxo, kulla da ni yogoni, xana ɲanga gangon de bari nan to xorna fa wona kela da bagi. A gana bagi kawanda nu na tuma, gajangen na ɲeme, debe ke soro, xoy na ti tongoni teɲande. Wallahi nda bagi lenki soro ɲexini me bane. Fo fonte, bane finani, ana ta bane wuta, ana falla ɲille, ana ta bane wuta. A ga hawta gari yexi, filla ni ndi yexi, sikani ni yexi ta ɲeme. Ana xus bagi du bane, lew. Me xa kawanda na ke a bane ga kongo itina wa. Imam gu sere fina, ilmu ga fina, a bana nuko. Naam. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين, a do Allah koma siru be ko xana ko xani yexindi. Min ibadikum, gelle xa komo, komi gana ɲa maxa komo sire ɲagana, sire ɲagana, xadi yaxinde. An na famu, xono manne ko ŋo ken xayi, o na ti kome do hore ranti yaxini me. O na ti kome do hore ranti yaxini me. O ri kello manne kamma, o na ti Maliki ma jabe, Maliki ma jabe fede. Malikin ko ɲa ma jabe, an ga tangana daga tuwanu kunu xanga ɲini ga tunu benanga, Maliki yimme arayi, a do Malikin ko ŋarayi, inta ba. Maliki ke ŋarayi ni xawancaxun taxunte ni, الدين والمروءة. Dina a do saraxu. Dina a do saraxu. Faren xari ken ɲa ko sallallahu alaihi wasallam nanti sere ga na ri xayi. ترضون دينه وخلقه. Xa ga duŋena dina nda jikkunŋa, فزوجوه. Xa na yaxindi. O ga na ken blocage xarono. Parce que an ga wala an ga na aye ke xa, an ga na ra fayo o kafo ke, o kafo ke yimme bane felenki kafonu ku fo gabon cuwani silamin kafonu ku. Yaxarin duro nga gabo, yugu duro nga gabano xo, an ɲini wo yimme anda barrage nga bige, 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 bige bello yoxu. Kun barrage ni be no gadiro yoxu nga dalile yimme ganti ya lew. Nan tantalingin ke data. Kun barrage ni ya fagari wacca, i ga da ke ala hala dabari. Yani, ŋaqilen daga do fo ay shay gharib jiddan, xa aray ɲana namma nanga sa ko ŋa yam pasu. Parce que dingiro ɲogoni yo Soninkara seren ga nta simbana nanti masibuni ɲogoni yo an ga na daga no i ga na xostanda. Misale, Makkan kungana tandanga, kebe ga do ku kita yere, o malla ɲa ga har xa kita Faransi. Xa ku xay toxoni tike. A xoto ɲan. Xa wa rabbil Kaaba, digami ke ga ko ginda Cheikh Mamadou Touré ta. Makka Christuncu nga daga ke daga kundu. I garin kuɲo ga taxu. O gani Faransi xibarun ko i tindanga kebe gadi kun xa kitano i di remu. I kun malla ɲa ga har kengo ku kitaya. I malla ɲa ga nke digan xanne be nga deber kun nga tuduna suturo. I malla ɲa ga kengo kitano yere. O ku kun xa suda i kumbe ni ga daga mole do. I ga daga xalife do Allah kanga, i kun ŋa hala cire. Xay ngeti 20, ku maxa yere lemunu ŋo maxa yere 20 sine tan he, i ti 20 sine, 30 sine remu ɲimeni ku maxa. Yaxalle mantaxiya. Yaxalle mantiya, pourquoi? Parce que i do karan konte me xala, o ku maxa sura kuɲa. Saxay wala la. Be i kun xano kara lemunu ku fan xoyi in karanto ɲani dina gumu fe. Ke ande Soninkara ga da ɲa moxo ndambe go linki ke men taxatu. Kebe ga sare Faransi a ga so, kebe ga sare kara a ga fayin moxo be. Kebe ga sare Arabun xano xo a ga fayin moxo be. Bon, sancin xasu sun ke ay nanti kuwana meye. I suga me fayin moxo be, xo xabile nin pilli ga me fayin moxo be. Ku ɲaxini me kam. I ga ku xa be ni noxo ŋa, kun xana sangatiya. Kun sangana tiya. Kun na sangatiya. Parce que dono ŋa ɲaxa ŋa dono, i ga xabila ke be noxo, kun ta wanda xabila yaxi. I ku, non, non. Non, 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 non. Inta wanda xabila yaxi. Hari nda daga sella, inda yaxare yaxi sella ŋa, inta sagu, i da ga ron fo noxo. Ina walla. Inta wanda xabila, i ɲaxunta ɲana xabila cu. Ana fam. Awa. Ke ta ke, Allahu a'lam. Wa a'lam. Allah yana foto. O ku xa be ni ga yere, o re mundo ku be ni ga me kam, i ra ga yaxini me kuna kafirini. Ma gebe. Kuduru ŋa ɲe xanga, kuna kafirini. Ana ɲana kam. Allah ga na famu ni mo. Yo, nke diga me su suma na niya, Soninkara, waxatin kiɲe, na famu, xana xa haqilu liti. Na, xana xa haqilu liti, na kutandi gebe gebe, gajan gebe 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 wara, xana question ni poser, xana meɲi, xana interrogation ni debar. Debgumu, waxati ɲalli, debgumu ɲimme, xana kafi réformateur ni. C'est-à-dire, sere be ni ga fini cirondi. Xana kafi. Soro nan giri, xa jambana, xay meni remundo xa kismo. نعم. طيب. إن يكونوا فقراء. Yelli ga na ɲi fuqaru ɲa ga ni. يغنهم الله. ها؟ وإمائكم. وإمائكم. نعم. من عبادكم. Gelle xa komun ŋa, وإمائكم, a do xa tumbaru ŋa. إن يكونوا, yelli ga na ɲa فقراء, fuqaru ɲa ga ni. Maxa ti fuqaru ɲa ni nte yaxindini. Xa da yaxindi, يغنهم الله. Alla ni karindi mani banna xundi من فضله gelli fasangun ta xun. والله واسع عليم. Alla na tuwaxu yuruwanten dunke, Alla fonnan siraxu yuruwanten ɲa ni, عليم, a tuwaxun dunke ɲa ni. وليستعفف الذين, soron keta, soron na du tigi. Ku be ni لا يجدون نكاحا, xa ra ga nti yoxu kitana. Yo, an ŋa tu, o ga na ti, awa, xa da yaxuntan bali ni yaxundi moxo su, ma soro nga kita yaxu nga xotono kumba. Sere ra nta su yaxundi, ma kundum be ba. Yo, sere be keta an lante yaxu kitana. Yaxu kitana ni mbara xumna ne manne. Yaxu nga ta jini futte ɲa, yaxu nga ta jini lo jurne ɲa. Bo an ga na yaxare ke xa, xa hata jini kompe ɲa, hata jini yigande ɲa, hata jini yirame ɲa. Ke su ga ntan ke maxa waxati ke be. An na famu, kamananti, وليستعفف الذين, soron na du tigi, bi mana i kunnan cabari, i na wase Alla kutana, waxati ke soro ku be ni لا يجدون نكاحا, i kun ŋa ma yaxu kita. Xa na sanga dari ti moxo ke be ke tanta do ngare ke wajhu be ko bane. Ngare ke be ko kene wajhu wa. Lakin wujuhu ni tananino. لا يجدون نكاحا, a wureniya, sere be ni ga ma yaxu kita. Parce que sere yogo na xa Alla na lo juru yogo ranga, a na ɲa sababu yi soro nga balla ɲa xalle maxu. Bon, ken xa wadu, a na ɲi fo yimme ya maxa, ko jukkuni yo yogo yanga, wa soro na, a na soro ŋuru ndanga fonne, ha? Yo, ma waxatini ɲogono xabile ni ku, ganni xirsu ku, ke ɲa ni, wa, o ga na, o ko, o société ke critiquer moxo, moxo, waranta ɲana mo wanan xire ti fasanguntaxuni be ni ga kafo ke danga. Kumpa sanguntaxuni be ni o ga di wara, labu do na soron ci mande a nanti kumpa sanguntaxuni xirsu ku yandanginto kunti. Wo, a ga ni na sere be ni لا يجدون نكاحا, a ga sababu kuriya ba, a ga sababu har jukkuni yogoni ya ba, i gi yire mungutu i gi kinniya. I gi yaxindini. I wi demana, i na yaxunga na woni maxa ya moxon be. Yo, an ga na ken kara fay sasa, a ra xo buru. A ra xo, a wo finna dume a ra xo buru, sasa yimme yimme, har fo ga nta lemine ŋa sere ŋa kara, an ga nta tele Faransi bane kenne blocage xore. An ga nta terene yimme bane ta, kenne blocage xore ya gan kamay. Wo. Ke su keta, ay xo, ngari diga me be ko ga finoro tafsir ken xo ŋa. Ay xo, o ga dina ke be no xo ŋo ma ɲumu totalement. Parce que a ga diga mu ku be ni kon kundu sasa, wo yimme anda société ke mu malla ga o da su bloqué. A falle woy wunu. O ga xaw ganda dina ke gen terin kabane. Gammi so ɲi bakka, o ɲi bakka, so, o ɲi solution kita. Solution ke kitande ne manne, wo yimme ni ga da barrage ni ku be ni, o ga da sangallu ku be ni ro, yaxuni ku noxoni ŋoni bagu no ŋa. A na fa munanta lemme anta kini sera ga nta terene ya de. Walla an ke ŋa na hara kine ya, saxen na ro jiwure a ga yigo misono, a ga yire ɲaxare daga na ga jambani kine ya. Ba, parce que fonta maxa, parce que a melle muncu tere, parce que a ke ŋa taxuni batte ŋa. Yo, an ga du ke ɲimbe xa xadi. Ay xo, comme sugana ngare fobe ko, comme na ألقاه في اليم مكتوفا. Comme na sere laga na kitu ɲetu, mais après an na yonto kata jinga, an na tada mulla mpay xawon. Anda yetu falle, anda yonto kata jinga, anta mulla mpay xawon. Ken xa gay kata gemme gamma. C'est-à-dire, o kafo ke waxati ɲogo ni ke ɲa de barni. C'est-à-dire, o ti wonto mullore munga tele kara fange ŋa. Mais o yime ana fon su de barni, lemunu ku wa tele kara fange ŋa moxo be. Wana su de barni. O to wonto mulla, won mullo le ɲaxaru na ɲexiya, mais o yime anda fon su de barni, lemunu le ɲaxaru ku kanta yexini moxo be. Sefe kafo ke, waxati ɲogo na la samante ɲana ha. Kafo ke la samante ɲana buru, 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 buru. Il faut na ŋundi a keta. Et pourtant, yani, an ga na fayi, o ke dina explication gebe, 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 su erreur bane be ga noxo ŋa, dina ke fon cu expliquer na ma kafo ke bane. O dina ke, o ga ke dina ncefe be ga soni kara lenki, nke ma me wara bada, bada, bada. Surtout ga sun kaso ke be noxo ŋa le gangaro sitti su noxo fofo nte dina pal. Mais dina ke de fon cu su expliquer de, sauf o ga kafo ke be noxo. O dina ke o kor ke bane ya da. Yo, xa an ga na, an do tuwana su ga na sembe fon kara xa ga na masala, gadi ga mbane be ko ŋanda ŋa, he, nke gilla kallonu ke. C'est-à-dire, gadi ga mbane be ko ŋanda, ho, c'est-à-dire, kafo ke xirsu ɲimme, yimme, yimme ni. An ko ya ga da sarun kanundi kafo ke surundi nde. Donc, tuwana mpo gebe, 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 gebe préféré ne, i nan diga musalli jini ndo jakkani ndo hijunu ndo few ɲa kamma, kafo ke na ankara yimme, c'est pas grave. Kemmaɲa. Kemmaɲa, kemmaɲa, kemmaɲa. Alla ga na tawfiqi ɲoŋo da. Alla ga na tawfiqi ɲoŋo da. Yo, lemunun xa, xa xana a rayinin kita. Lemunu. Xa da a rayinin kita, xa da association, men geri wara asusu yille na be, association bane, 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 ni ko ani suga yille na, asusu deberna, an ga na association wori, presque a do kitere nga association so objectif ni na bane, culturel ni ɲande, kundu ande, ke ande, ke ande, walla yimme club na fende ber pour sport ɲande, pour ke ande, pour o xabila, o ro ken xa ya association pour xabila, association pour fabanka, association. Lemunu ma wundi. Ndama ko ŋa nanti keri Soninkara bana wato sunga ŋundi nta lemunu. A bana. Soninkara. Kirisuku. O ku génération ke, o ya ŋundi nta lemunu ko beni ko falle. I ma wundi ya ta lew, lew, lew. Lemini ne, lo ga ke be linkanne na yaxaren katu magari inte ndu kuta makka yimme. O ke be. Ganni ŋa ɲiɲa xa gana ɲa. Ken cefente le ɲeme debgu me ŋuja ɲa kama. Yigo be nda debera, ɲiɲana ke. Xa gana ɲa yigo be nda debera, sefente le ɲeme. Anda an papa ka yigo ke, ke be ga debera. Sefente le ɲeme debera, to debgu me ɲano. Yigo n cero no, yaxaro n cero no. Xa sasa, ku batima texinto, an bane do a ɲaxe bane. An gana bagu sella ŋa lemine gana xa xita nawo. An na daga kompe no, an bane na ɲaxa na folla kuntaxe, an na katu mangar tak. Kiɲani yeri watin ki ɲimme nti a lemunu ku, haqiqatan lemunu ku, i ma wundi ya. Ha? Alla ga na ide ɲoŋo. Mana xa da association ni deberi, association ni beni ga xu teli do xo, yaxu ni ku ga na wono moxo be. I ga na wono moxo be. Yo, xa simme na de. Xa simme, il faut xa jimme. Faut décider. Lemunu ku ma pare. Fo fonto xayi no. Tañu garan ke ñin dugo xora ke. An ke ken ke fini ñay ke. Ja ko fo sunta yin kollo quoi, ke ñan problème. Problème ke sunu fonta yin kollo quoi. Ken ke fe normalement, an famu, a ña nga yahudiye ni ngere. Club ni ñani ma xaya, gollu ñani ma xaya, gide bana soronga me tunu, tunu, an famu. Fota na fe, mbata na daga association rebe nanti ko woni na ñexi ande, non. Non, mais sere yin kolla ngana ñanga bane ta, gollu yogo ni ray deberni sonu kalle munga me tunu, har ke ngana ña gollu ko ñana ta bane ta ni fili sine noxo, wala ta ni sikki sine noxo. Sura ko xamato bourse ke ga a tingen ta ko mo ñama ko be. Ke bourse be ga deberni xaga salon de bourse. Salon de bourse ke. Yaxare be ga yexini kay. Yigo be gi yaqqe n tunu ke noxo ŋa, yaxare be gi kene tunu ke noxo ŋa, anta har ñamen. Ke ñan ciga gana ñan, sura ñaxare, su gilli ama, gilli ama Belgique ni gari. Bito ku sikki noxo ŋa. An na famu conférence ni ku be ni ga deberini, débat ni ku be ni ga deberini. Soro no me sagara sagara na i ga me tunu. A ke de ke dina mulla sira, a ke de ke dina tu ke sire ñan. A ke ni karan ke ña, a ke ni jamane cere ña. Yogo do yogo na me tu, i na me muru i na yexi. Mais kun occasion ni fay wa tente Soninkara. Inte. Conférence ni ko ma ko ñafe. Inda ñeri ni wona barrage lo ikundo ya xaruna. Barrage be Allah ma ko fare ma ko. O xarangano ku xare ken xawtu, xare ken kaf duma ko ke ñana Allah kan ta ko man ci xur, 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 xur. Wona bire lo ikundo ya xaruna. Non, dina, maxa deberi moxo ya, ngan société bloqué ne, nke maxa wo yimme ando société ke bloqué na tongi na soxondi. Arante tel ndox. Har na fa me ñoŋoda. نعم. حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب. Soro be ni ga, i ga awa mukataban nan ka xumurnu komon noxo ŋa. I ga mulla na contrat d'affranchissement deberi. C'est-à-dire, comme ñana ganati kama ñigonda ye mulla. An na, an xalle ngan fo be an na ko. I na kinan andi wara. والذين يبتغون الكتاب. Soron be ni ga mukataban nan ka ko fuqaha ni na xili ke ña. Mukataban nan ka ko. Manana, horonden contrat ncafa. I ga mulla i na horonden contrat ncafa i di kama ñigon naxa ŋa. مما ملكت أيمانكم, gelli soron be ni xa kittu nga di mara sariya maranden ŋa. فكاتبوهم. Xadi na awa horonde ke contrat ncafa. Xadi na horonde ke contrat ncafa. Alla da ñamare ñaari tabaraka wa taala. Yo ke ku ŋa. Soxiyen ŋa ke amru be ga yere kunu. فكاتبوهم. هل هذا الأمر أمر وجوب أو أمر استحباب وإرشاد؟ Yala ke amru be ga ñamare be ga yere. Nanti sere mare fo ngana tanda. An xallen ko na kina nganni ngara. Yala wajabanga na koba. Ma daganda. Gara a wureniya, ma xa, gana linganda ngana ta ayi. I ken mule nan kontina marna. Ina mula nan toxi maxa. Ke soxe ngata xase ɲani. Soxe ke xasa, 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 xase ɲani, parce que soron damu, tirindinden dabarini digame key, geli, geli, geli fare saybanin ke. I gara tirindinden dabari, serebeni ga fi xala fi ke. I ti Sirin, Muhammad bun Sirin faba. Adamu tini, awa, i kama ɲi gondanga Anas bun Malik. Anas bun Malik. A ti foyi maxa. A wara an xallen ko ina kinangan ni wara. A bara. A ga bara da sebe da kato Umar bin al-Khattabi. Umar bin al-Khattabi la Anas xiri. A ti Anas a ti nam, a ta ga tan an xallen ko, an xallen ko an na wara. A na kina. A bara. A bara. A ga bara. Umar du guma ɲa baga na katu. Inam hadise ke Imam Bukhari. Hadise la te fede, ay Imam Bukhari. Donc, a wureni a tuwando fi ti, Umar kende fama lak fakatibuhum amru wujubina. لولا أنه كان وجوبا. A ga maxa ɲa Alla ga ti, fakatibuhum xadi, mukataban nan ka wajibi ga maxa fe, Umar ma ɲa Anas bun Malik katta ti a kota. Faransa ben du ɲa. Ana famu? Xana raga na katu ke ɲimme yimme, do fimbatenga, ken ni ya Umar maxa wajibi ɲa. Wajibi ɲa. Idan ala kulli hal na wureniya, seli gana ɲi, sere gana ɲi a ga maxa ga tanda. I ke de wo mulla nan xallen ko ina a kinanga ina ndaga kinai. Alla da ɲamari ke ɲayi. Bawno gana to na diga mun ku bogu mesu. Onda tan usulun ken karanga su. الحق يكون مع الذين يقولون إن المكاتبة المطلوبة من المملوك واجب. Wajibi ɲa. Bawna Alla tiya, fakatibuhum. Alla da ɲamari ɲa. Sere lanta ke amru. Alla nta girindini wujubunga. Katta nadbunga. Ma ibahanga. Yugoni deddani yimme, ma ibahanga yimme. Ma ibahanga إلا بدليل مكافئ. Yo. إلا بدليل مكافئ. Dalile a sembenga kiɲere xay, ado aye ke sembe laga yokkono. Dalalanga, dalalanga. I su ga yokkono dalalanga. Naam, i ga yokkono wurudunga. Mana subutun karanga. Ado dalalan karanga. Ba nas al-Qur'ani qat'i. قطعي ورودا. هذا بلا شك ولا نزاع. الآن فكاتبوهم قطعي دلالة. Dalala wureke. Axa xulle ɲa. Tal ɲamare ɲana xulle ɲa. Ke lanta gili إلا بدليل مكافئ. Yo, kembere, kamanenga subhanahu azza wa jal. Ada ke xa kafu, fini beni ga xarum baka kafo ɲe. Parce que ona fini ɲamurunu, fini beni ga xarunya baka kafonga. Sura ke no, ma ke ɲa fe. Fini beni ga xarum baka kafonga no kunya kono. Geli, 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 ona ngira ga jeni en cefen ko ngande, yaxaru ɲamba en cefen ko ngande, de, si yaxaru tambali ni cefen ko ngande. Moga rini, horonde xibarenga, ona manne murunu ke su noxonga, sariyangu me kena, xarum bagande ɲa murunu, kafon noxonti. Naam. Fa? Naam. Jawab shart ɲan. Parce que diga men joppa de nga temanne. Ha? يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم. Ana famu? Ke fa u be gari yere wacca, jawab sharti fe, parce que sharti ma dangi. Sharti ma dangi. Ke fa u be ga maxa yere sasa, fa u taqib ɲan. يدل على وجوب المكاتبة عقب هذا الطلب. فكاتبوهم. Bimana fake, awreniya, serebe gana muramma gana tanni ɲa hore. Ina kallen kinanga, a ɲanga da nondono. Fa u ken ke ɲa koy, ni taqib. Naam. فكاتبوهم. Idan, ke kundu sasa, a deba ŋa Soninkara. Toujours, an ga tu Soninko ku, i kun problème ŋa na fo be a takattum, o ga tini, an-na'ama, firge. Soninko, an ga tu firge, i tini a wurunu, an da wuru, sere do marfa ga na wuru da batte ŋa, a na xo si mello kummen noxo ŋa, a na suttun toxo kammu ŋa, a ken da yi muxuwa. An ga tu, an ga na ɲimmello kummen noxo, an ga suttun cu sella, an ga muxuwa. Mais firge muxu moxo ne ke ɲa yi. Faire l'autruche. C'est-à-dire ga wure na manne, bon, fini ŋa, o nta face deberini fini ŋa. O na fini xara, tranquillement, haqqile kamma, o ni xara, o ni jara do ni muru. O nta ken deberini. O ga nta ken deberini, a xa fisu. An da fama, an ga yontono a daga na du kana talandin kono. Surtout a ga na ɲi problème social ɲa ga na, nan toxo a yontono du kana ta. A talangara wuna. Problème sumure ku kafo geno xo a me ga mari kafo to na ko. Mais a su da face ɲa debere ta. I di jara. Labu do xana face ɲa debere ta wona jara. Soxi ku be ni ga tuwanu kura kuwa ɲeyi geli, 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 geli daru. O bane be, kafo ke bane fe, ya ɲeyi Makka, ya ɲeyi Madina, ya ɲeyi noqu tana me i di jara, ma ga ɲeme. Ma ga jangi ke ga ɲeme ni na xa. O xan xa wona jara ba me ya. Ma ga jangi ke ga ɲeme wona xa. Ma ke a fe ba. Kamane ngare kebe ko ŋoda yere, mpagan cekan xempene, ken bane a yere. Kamane ngare kebe ko ŋoda yere, sere ŋa na tanda, an ko me ɲa na tanda ŋa, ɲa hore, an xallen ko na kinanga, maxa tambara. An ga na tambara, Allah ga ti Qur'ani, fakatibuhum, an Allah kuta. Oui, inshallah, inshallah. Sigi diga me ko gona kutiyar kundu wacce. Naam. A do gada, gona kane, kata kane. Jer sima, a bante ne no ɲa de. Kane. Manen no? إن علمتم فيهم خيرا. Yo, إن علمتم فيهم خيرا. Voilà. بارك الله فيك. In, ila gana ɲa gana silama ko ngori. Mata nga mula na fo kulle tana be kun ke gen ne xalle. إن علمتم فيهم خيرا, ila xay ban, parce que gani ko ko gen passer ni ko kebe sasa. Ken ni ya nanti yella gana ɲa xa gana jigiti kome ke, a gana daga, anta tele ɲa kafiri, anta tele ɲa fasiki, anta ɲa kundu, anta mula nan daga bonwa. Yella gana ɲa xa gana xeeri tuye. Gani ko no fasir no kundu. Sahaba ngani kebe, إن علمتم فيهم خيرا, yella gana ɲa xa gana silama kundu. Ganya muslime ta. Aga tan ni waranna. Naam. Fo xulle dana na mo. Bismillah. Amma gilla buru, amma gilla, amma tafsir ke bon. Bonondi. Ande ke ko an fu tampille sine. Mara, barakallahu fik. Ande ke an fu tampille sine. Barakallahu fik. Ya gandu kono nga nanti Arabu madunge ke tafsir. Yo, sahih. Parce que an ga to Arabu, janu filiyani ma. Bane ne pour africain ni ɲa. Ouais. Bane ne pour kafir ni ɲa, bane ne pour africain ni. I ga xaran kat xay moxo be, i ga safan kat xay moxo be, a do yimme kafo no, i ga safan moxo be nta ba. Wore mun xara ino ko sasa yimme de ken cutu. Yimme da sutu. Arsale. I daga parlement loi ni be ni gadi dabari Maroc. Parlement loi ni. Ma isma o xadin tari gasir de. Ma xala sama. Parce que xabila raciste o xambe ɲa Allah ta mulla. Ma ke affaire. Non, Allah ta raciste o mulla. Comme nanti Soninko ya no xona fo ko Arabunda. Wala wona Allah ta raciste o mulla. Mais seulement ke ga balla fo be. Xabila tana ni kula de muta na ro xabila tana ni men kama nan ta xara. Tanga dina nga expliquer ne duda na ranya nga haju nga na xabila tana exploiter ke balla ke. Bon, xabila ke, ke ta ngana wori gede like be ta xa kamma, i ga ma dunge like ke ta xuni yimme kamma mballa ke ay. Yo xala de sanci dimma, parce que xabila ke yimme gati like be tinga, an man baka. Sere yimme gati like be tinga. An ga la fo baka kinga. Parlement ngara luwani be ni deberde. I do kun parlement ya wutuna Arsala Abu Zaid al-Qayrawani. Na ɲilla sharhana ti kun sharha kurumboy. Luwa kurumbo be ni ga dirondi. C'est-à-dire fini be ni ga Arsala ke. Ha? Na ɲilli sharhana sharha moxo be do parlement luwani ɲaga gemme. Maroc. Arsala ke sanqinte ɲa na duna, nusxa yogo ɲi n ke maxa xa, malheureusement, xa ga ni kitabu gurda fo, ma nusxa ke wori. Ma adri. Zubairu Dahani. Xasoro maneme. Ana xasoro maneme na xanga, parce que kitabe ke, kitabu gari Dakar, ni sufa ya bane, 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 bane. Fo baga manke ŋutu. Almuhim. Bimana, yani, xa, a ken ŋa arsala bane ande. I da fo xase ke ken toxo kuma. Ma da ma xadim pam. O kuy continuer ni fo xase ke xara. Fo xase ke, woy continuer na xaran. Duna ga évoluer sasa moxo be. Lejeni nga kalla moxo be, awa tun xadi fi kurumbo be ni gari duna sasa, arsala ke ga na kiɲe dingiro ɲogoni, nati sasa kunduwa ni, a ga ɲa kunduwa, fatwa po sere ni kunduwa, i na tuwanu, tuwana, wacca tuwanu nga digamu be ni ko, i ni ko, xo misale nga, salle, tun xadi, sunxason cikken xibare, sunxason kallen xibare, awa, a do kuntana, do kuntana, kunto ken cu xala. Ke yani, ngati suraxu, ke digame nga ɲa faserni. An ga na daga suraxu ku ya sarhani be ni roni kamma. Ken noxo gelli wujune do kamo mande me sine. An na famu, koma kun cefe nga ni soro maxa yi moxo be. Kun sarhani yan kun noxondi. Kun nga na kul sere maxa yere wacca na compliqué ndine. Sasa sere be ke ta alhamdulillah. Muslime ɲa na nda su me tani kutu misiro ay tala yere. Ay salina, ay sumina, ay jakkana. Man nanti na nga tini, in alimtum fihi khairan, nga fasar nanti, yelli nga makkanu wa ga bakka dina. Nga wure ne manne, an ga na daga ti kamani ko keno, he, non, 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 kati nga na wara na ko zogo mursidu wane. C'est-à-dire, an xo nga da folla kenya toxo seren kitenga. An na famu, folla kenya toxo ma a ga balla ke horonte. Mais xa nga na folla ke texinten kine. A ga ni silamaxu. A musulma ke ken tuwa kun cirenya. Mais fas xa ko kono sere yogo ye wacca na ɲa, kome yogo ye wacca na ɲa hore a ga kebe ma kenya pas kan. Xa ko tay. Saxe wala la. Kullan ta ɲa na critère. Xa nti ke ɲa ni so ko godo kulli i kunga i bara digame ke famu famu moxo sante. Nanta al khairu yere awren silama hunya. An ga na dagi sarhani kusu ina ke tele ke a ko. Allah xa ga ti Qur'ane, "Waltakun minkum ummatun yad'una ila al-khayr." A suru fasir manne? Al-khayr ila al-Islam. Katisa, "In alimtum fihim khayran." Ila xa ga na khayr, khayr ni manne? O na do usul fiqh ŋo manne, yajibu hamlu al-mutlaq ala al-muqayyad. Silalla ga na ti, "In alimtum fihim khayran", mutlaq ɲa. Sah wala la? "Waltakun minkum ummatun yad'una ila al-khayr." صح ولا لا؟ وقال العلماء هنا الخير هنا ما هو؟ الإسلام. لا بد أن تحمل هذا المطلق على هذا المقيد. لا، لا، لا. Ay ko misale wa ca diga ayat ni gi Qur'an. Kon mo ta qawaid ni qaramo talo sogo nya de barka. Wallahu a'lam wa a'lam. فكاتبوهم به. Naam. A jogondi ya de. O ga yille kebe kapay. إن كنتم فيه خيرا. إن علمتم. إن علمتم فيه خيرا. Naam. Anti a ga na silama ko. Naam. Iya, na ga na sere be silama ko no. Mani ga na sere be silama ko no. Comme yebe ga na silama. An ga na débat ke denti do ko, telle débat ke Usman kula te ɲayi. O ga na daga usunu, o na lele ke, mo ma ɲa ke sefe kam. Nde simma, ke diga men de jaga, tamane mese. Tamane mese, nde jaga, nde jaga, nde jaga, nde jaga, men ga dum tala. Nde simma ra isu gi ma ke kama tunde. Idan nan daga, ke diga me wutu geli, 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 yimme nga. Awa, yella ga na ɲa ga da ɲa xe, silama ku ɲa no fo ma. Xa walla kemme de xa wure ni won daga, yala kuma seren silama ku pala ra ɲa na kome. Maga fe. Yo, bogo kembe, o bogo mawdu no. O mawdu niya. Sere be ga ni kome ɲa. A ga tanda nga, ya silama ku, an ga da tunanti silami ɲa, xo xadra ga jihadu ɲa, misale. Xo xadra ga jihadu ɲa. Xo soro be ni ga tinanti jihadu, o ga na sere be daga kafir jihadu, o ga na daga kafir, o ga na daga jihadu noxo. Sere be ga daga aya foni. Yello ga na daga. A xo silama ku. A ga silama ku a ti bon, wacca ken ke ŋatallen xannu ŋara. An xalle ŋani ke ba ko na kinanga, an na ko ana kinanga. Naam. Allah ga na tawfiq ɲogo. Iyo, alle, alle. Allah ga na tawfiq ɲogo. وآتوهم. فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله. Xanan kinindi Allah na bure nga الذي آتاكم. Allah ga na bure ke be kina xay. Ha? Yo, ke ɲa ni, sahibe ni nga ɲa de mbrni yere li ga na ta da wujune. Yi mena de mati kam. Mina de mati kam. Bimana, an seren ga tanda ti, ŋamulla nan xallen ko na hore. Sariyan ken xa na horonde ɲa mulla. Sere be ga na kome xanne horo, Alla na kaman xanne ŋoro baka jahannaba. Ma ken ta hadisu. Sere be nda sere kome xanne horo duna, Alla na kome a kaman xanne ŋoro baka jahannaba. Donc, a wure niya, har ke be ga n kitte ŋa ga tanda ŋa nan xallen ko i na kina ŋa, i nan daga. An ga nan xalle ke ko, Alla ga na bure ke be xalifan xa, xa na illa da na dema xati. A na illa dema na xadi. Soit man na yampa parti, wala na xalisi kina na tala du dema ti ke. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. Alla ga na bure ke be kina xa, xa na kina. Yo, se fetana ni wayre, toujours an ŋa tu, comme n ga da digame be ko, xa n du xoto. Xa ma xi mbagandi ken xa, xare no xo ŋa, جزاكم الله خيرا. Parce que sunxaso tafsiro qaida ne ke yi. Wala ga no so ga na ɲa da bari, won ke ya kun soro kuda. Sunxasu ke ken tafsir ne pourta, na hadamare mu ku sondo mundo limanan ka ke, na kendo xarallemmo, parce que mustawa ni nta bana. Soro mustawa ni nta bana. An ta ko xarallemmo na xa mustawa ni ŋeti. Xara yoro no baxsu gebe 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 niveau ni. Xara yoro no baxsu gebe gebe no. Yo. Ke kunu sasa, inshallah, o katta, Alla ga kebe ken xoni ko ŋoda. Wona gem kenga. Wona ken expliquer me da siri. Wora ga gol ɲanga tay moxo be. Parce que nke muskila nci sun ke. Wona ayen pasari, wona fasari moxo wora ga gol ɲanga tay. O gana ayen pasari ta golle ra ga ɲanga tay ta nke ga kelle ga ya ni nga tini toujours xoron ciki. Yo. Kembere, wona, Alla ga na diga mu ku be ni ko ŋoda xofu be ga xo ga toda, sere be ga na ɲa ga xawta garo, awa, silama ku noxon ta ga tandanga, an xallen ko na kina, an xallen ko ana, an na kine. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. Sefo tana ni anere. Aray ɲana kun ŋa na kun ko من باب النصيحة no kudun kullahu mbabunti. Parce que aro o ga jangu ɲana ko ŋa Afrique sasa. A ya ga no xo, seren nan taxu ɲiɲeya, ɲiɲe be, misale ŋa, an kama ɲigo ɲaga da wutu a ga da kina. An ke na sareno, an lemon ni sareno. An lemu ku xa na sareno, kun xare mun na sareno. Ke digame tengina suway ke ta. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. Me futunde an ŋa tu, bire su ɲaŋana ko. Nga tini, muma murano mpilli ranta gemme. Matuma xadindi ke digame mu. Nga ke ko nga bire su. Fo muma murano mpilli. Xaranta gemme. An ke nga muma mulla, ke ga ya muma mulla, xara gemme. Xaranta gemme. Funde ga waxati ni ɲogoni, bane suna foya wara, bane wo suna gombo. Xoto kacci kacci ke buga no xonni sasa, a ra ɲana lemunu lay tini, Cheikh ni fo bagi xarne, ni fo bagi xarne nga. Parce que an ga do hadamare me, xaranŋunde, an na seren xaranŋunde, a na fompamu, an na killen koye ya nan tangi tay, an na suro moxon ko ŋa danga ga suro no moxo be. A do fitina, fitina nga hawta ga sigi bane ta, sembe ta xaranŋana. Sembe ta xaranŋana. Parce que xaranŋana maqsadu fati fitina. Kembire wo ya dawruni, wo ya rolunni. A na famu? A wure foto ton kon soro de, mais wo ya rolunni, wo na fere ɲa soro ku, fitina ke ga kallina xam. Ken katta kam moxo, o ga na ti sasa, an ti, n kisma ɲiɲen. An kisma ɲiɲen. Xa ga na ɲi o ga na ayatana ko an Qur'an misale nga. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. A kine, talla. Ma ga fe ba. Ke xay ke fini safo ko, ma xanta ke fini safo. Fo yogo ino, on daga tongu muru. Fo tana xay no nga, wona fo sire de ber, fo be baraje gay. Wona ke ko, wona ti bagada na. Ke ɲi ɲana man tore. Geli, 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 an xoxo ni, kuga ke kamar fo a toro xay ba. Geli xa xoxo ni, xa kismani, xa fabani, magari ni xa kunga. Ke ga na, an ga na ke ɲi ɲe toxo ke ma, ke an fo toro na nga ba. Anta har bane toro na nga. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. Allah ga ra na bure ke be kina xay. Na famu xana kine. Yo, xa o ga ra mani anti no, il faut ndaga ma to gunya gan ko ngi bire kebe. Ke ɲa fagari kawe kacci kacci kebe ngati ndanga fo mu ma muriye. Aya fagari ke liti Soninkara. Fo mu ma muriye te taxalle mo fili naxa. Taxalle mo fili naxa, sondo mu ɲambono. Kenge fe fo mu ma muriye te taxalle mo fili naxa. Fo mu ma muriye te ladalle mo fili naxa. An famu? Lada lemmaxu fofonte har bane sariya ŋa. Gana ɲi lada ɲagani, lada sire ɲagani. Misale xo fumbe gana ɲi, N ga na ɲi yexina narin dema, n ga na ɲi yexini naran dema, n ga na lo fini be ga wona me dema, wona me suturiya, wona me fofo ntay. Mais kun xa ga na ri, xa ga na gaja fo mu ma muriyen ta xana. Xa da ken debere banta sumpu ke an kuti. Fo mu ma muriyen ta sumpu, i ti na katan ken na ke wara. Katan xa na ke wara, xa na gam. Ma ke a fe ba. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. Wala, o ga na, parce que o ga na futundi, o ga na futundi. Semben to debu mo. Luwan to debu. Ma luwa ɲa no debu. Luwan to no. Kolli no bogu me fille gare. O ga nta sere ke be mulla. A ga na ro bogu me, a ri no bogu me to dina ɲa. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. La. A ri no bogu me ti foya ya no deben kara parce que a na dina foro nda no fo be ga nta gemalla. O sirten xani raqello o digamu ŋa, sere be o ga nta mulani raqello o digamu ŋa. Oui, c'est ça. Parce que an ga na fo mu ma mura non pilli. I sefente ɲemena abada ma jambur ni ɲagandi raqen. Ken ŋa Alla ga no tanga ken subhanahu wa ta'ala. Har na ide ɲoŋo. Naam. On tigi. On tigi. Awa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. Aya matinne. Aya matinne. A xa ga tin nanci. Wala. Ma anti. ولا تكرهوا. Ay, wala a xa da wara yere, parce que ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء, sebe ɲa nda xa. Sebe xore ɲa. Alla ga na famini. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.